kerejaan atau pertusis adalah infeksi bakteri pada paru-paru dan saluran pernafasan yang mudah sekali menular. Penyakit ini bisa mengancam nyawa bila terjadi pada lansia, bayi, dan anak-anak. Gejala batuk kerejaan. Tahap pertama atau masa gejala awal, tahap ini ditandai dengan gejala ringan seperti hidung berair dan tersumbat, bersin-bersin, mata berair, radang tenggorokan, batuk ringan, hingga demam. Tahap kedua atau masa paroksismal. Tahap ini ditandai dengan meredanya gejala-gejala flu, namun batuk bertambah parah dan tidak terkontrol. Tahap ketiga atau masa penyembuhan. Di tahap ini, tubuh penderita mulai membaik. Penyebab batuk kerejaan. Bakteri Bordetella pertussis yang menyebar melalui udara adalah penyebab terjadinya batuk kerejaan kepada seseorang. Pengobatan batuk kerejaan. Yang pertama, mengatasi batuk kerejaan pada bayi dan anak-anak. Pengobatan umum diberikan pada golongan usia ini dengan antibiotik guna melawan bakteri penyebab infeksi. Yang kedua, penanganan batuk kerejaan pada remaja dan orang dewasa. Batuk kerejaan pada remaja dan orang dewasa dapat ditangani di rumah atau dengan antibiotik sesuai resep dokter.